Всім привіт! І слава Україні! Я Дмитро Антонов. І ви на моєму каналі канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Часи пустіть Поїхали! Війна в Україні продовжується, а ми робимо все можливе, щоб якнаймога швидше прискорити. Нашу перемогу. Тому ми зараз займаємось збором коштів для придбання безпілотників лелека 100. І збори йдуть доволі гарно. Вже такі параметри можете подивитись, скільки зараз вже лежить у банці, і вже стали поступати гроші за допомогою системи PayPal. Це дуже дуже добре. Але нас 160 тисяч підписників. Тому треба активізуватись і хоч один долар, хоч одну гривню. Але спробуйте перерахувати у банку і ми зможемо придбати наш безпілотник. Нашими очима будуть дивитися в очі расистів на передовій і налякувати їх тим, що ми дуже. Хочемо жити у мирі і жити у вільній Україні. А ще я хочу, щоб активізувався е, наш льотний склад. Це було б дуже добре. Вже декілька людей перерахували гроші е, на придбання безпілотника. І я гадаю, що весь остальний льотний склад зробить це. Це буде дуже дуже добре. Ми зробимо. Добрий внесок в нашу перемогу. Ще в наступному відео я обов'язково доторкнусь теми. Ми вирішили, що треба буде організувати якийсь призовий фонд, і буде основний приз. Про нього я скажу завтра. Дуже цікавий приз. І цей приз пов'язаний з авіацією. Так що дивимося. І вирішуємо допомогти українським Збройним силам. Я гадаю, що це дуже потрібно. А зараз політаємо. Сьогодні буде посадка. Посадку виконує пілот Антон. Це країна в Європі, дуже гарний клімат, багато води, багато зелені і цікаві краєвиди. Дивимось. А ще ви постійно бачите QR-код. QR-код відсканувавши, який ви попадете прямо на банку, де ви зможете задонатити гроші. Також в описі до цього відео ви побачите посилання на банку, зможете зайти і зробити свій внесок. Будь-який будь внесок дуже-дуже добре. Ще можна використати системи PayPal, є в описі. Це необхідне для того, щоб це зробити, і вже деякі люди це зробили. А ще я хочу передати е, персональний привіт е, до мого. Можу сказати, друга я з ним познайомився в Аризоні Феніксі е, Артур. Хай Артур, How are you? Thank you for your donate. See you, maybe soon. І так, також я хочу передати привіт. Хлопчику Міші він мені передав листа, де е, добрий, добрий малюнок нарисував мрію і привітання. Так що, Міша, привіт. Ти, е, разом, ти разом з батьком е, завжди передаєш привіти і добре вчись і все буде добре. Три градуси. Чуть три градуси вправо. скорость 90. Ага, нажимай и немножечко. 3 градуса всего, ты много Это 90 вот здесь, смотри. Ага. Давайте векторение началось, давайте посадочку нажмем. Давай. на курсе были. Нажали. Не получилось. На курсе 90. А получилось. Вот так, ага.

Установлено. Отлично. Вот так. Можно зафиксировать. Как только даст свой разменемся и будем выпускаться. Может еще чуть-чуть подносить. Он по нашей высоте нам давал, как бы видит. Сейчас у него где-то 18 миль по маршруту. Здесь идея справа, продолжаем. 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 Поскольку три. Чуть-чуть больше сделаем, промахиваем немножечко. Продолжаем снижение 3000. Ага. Может чуть-чуть меньше скорость сделать. Чуть-чуть еще. И ставь положение заход, нажимай. Да, давай. А. Все, отлично, отлично. И скорость чуть-чуть еще меньше. Залы 6 километров до куда были сада полости. Десятая миля. Шасси опускается. Шасси опускается. Шасси опускается. Пары выпустил, включил. Две мили до выхода в переходи, держи вручную для подходим Потом закрылки 30, когда говоришь, все Шасси выпущены нейтрально. Смотрим тормоза. Смотрим. Ничего не нажимай, говорю, вручную, держи, держи глиссаду, мы на глиссаде. Three three four three tower. Good morning. server degrees one Runway two four. Clear 237. Sixty. Left. запущены. Хорошо. система. Проверим. Проверим. Система у вас есть? Команду не закрыл. Плюс 195, 24. Аварийная предупреждает, что он не КВСП не справа. Не горят. Не горят справа. Слева не горят. Вошли угли саду. Ха, то закрыл. Заканчиваем. Карту заканчиваем перед посадкой. Закрылки и предкрылки. 3017 по Москве. Кошерева, Кошерева. Посадка, посадка. Посадка. Рука от карьерса. В рабочем положении. Прищаски интерцепт. 0 по 3. Перепуск воздуха. Ключ. Фары. Включены. Выполнено. Посадка разрешена. Продолжаем заход. Полоса перед нами. Да. 350 метров на курсе Бесане. Скорость 280. 280. Хорошо. Чуть -чуть. Нормально идет, все хорошо. Плюс. Ветерок такой, чуть-чуть трясет Скорость 270. Высота 300. Стабилизировал заход. Стабилизировал. 100 250 скорость 270. Держи штурвал, я на рудах. Хорошо. Пол, точнее, ниже. Отлично, я добавил. 200 метров, скорость 265. 270 скорость. 150 метров. Фары посадочные включены выше. Скорость 270. 150. Поборот, 100 метров, 120 метров. 100 метров. 90 метров оценка. По поле зрения. 80. Чуть-чуть. Давай немножко держим. ВПР. Садимся, экипаж. Образ 70. Включаем. 50. Глиссада. Отлично. Глиссада. Глиссада. Минимум, минимум. 35. 30. 25. 20. 18. 15.

120 110 2033 43 А погреву ПВД у два выключаю, я пока по рулю По альфе разрешу. влево Влево пал освобождаем

По линии, вон она немножко дальше там поворачивает, поэтому немного влево, потом вправо. И поехали. без торможения. Чуть-чуть меньше выворот, Чуть меньше. Меньше нужно. же без торможения. Возите правой по возможности. Правой? Хорошо. Ну, уже мы зарулили, так что мы не Хорошо. Левая сколько? Ну, оно греется в процессе тут 60. Хорошо. 20. Хорошо. Левая нога тяжелее, казалось. Да. Чуть-чуть меньше. Прямо. Вот так прямо, вот прямо, так есть. Он тут подскажет. лево готов к слева готов нажми на кнопочку пимкает справа готов Двигатели охлаждены, выключили. Можно ПМГ установить. ПМГ поставили. Время выключения 5.23. Хорошо. Разбор проводит. Замечание проводим все экипажа. У радиста какие есть. Ну, порт-инженеров отказ. Вернее, неисправная КВСП. Остальное все нормально. Остаток 20 тонн. Аргиз уже пропал. Он сказал, нет замечания. А, его не слышно, я не слышу его. Сказал, кого хочет, его слышит. Понятно, теперь слышу. Хорошо, навигатор с параметрами. Полета. Штурман замечаний нет. Начало работы двадцать два ноль восемь. Взлет двадцать два тридцать семь. Так. Приземлились в 5.19 Выключение 5.23 Время полета 6.42 Ага Ночи... Э, э, блок 7.15 Расстояние? Расстояние 53. 58 Принято 5 часов ночи Хорошо, справа замечание. А вот такой КВСП больше ничего. Понятно, слева. По ходу замечание там расскажу. Заправку делаем 60 тонн. Расстояние дальше 53-58, да? 53-58, подожди. 58, хорошо. 20 тонн на 100. Так это у нас средний расход. Получился 13,9. Ну да, так и есть. Хорошо. Выключаем вас кому Понятненько. А по плану 13 с половиной. Да, ну и что-то где-то... И вы летели, летели, мы 6.40, мы думали, да. Ладно, все, что еще? Что еще видели? Звезды видели, видели. море. Пойдем, а господи, <свят> пойдем. Ого, инженеров светилось. Ой! О, борщ, Нальчик. Пусть разберусь. Слава сбройным силам Украины. Слава Украине и смерть! клятим ворогам. А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!